Kardom, Karbi Anglong arat kedo-an aphan. Ison non malom kachethang phluk pote Karbi content. Laso alam chethan nang nang, lasi kethan thephrang, masa channel aphan subscribe tha, athe ilitum kadokave tame kachepakeng abai kenangsot. Lasi ahok video abang le pangcheng ponphit lonang, ening choi epen pen, lapen komane han abe kedun, komane han kechok, lapuson mai kali, ilitum non kechethan ponji abangke Karbi content abang pu alangli sitame kethek asai kedopiklo. Lason thaksi YouTuber atum penang an, Mukrang Beket, Yunu Vlogs, lason kaprek kaprek itum Karbi Anglong pen ta kethek do, kebothe keklem akrong abang prekjam apot tahai. Laso apotsi kethek abangke kachilit lason dokokpo. Seta ison alam abangke Maju a-channel along pusitame ba badu non kethek hiyan atum pusita ba neli pen le cheko lason lo chelangdam pote nanglitum ke akethek nai atum saidelo. Nanglitum aphan ke batai pharo bak akeng tenang kardom nanglang ko abang lo neli ke kethek ason pulote. Jasemet lo kethek aron atang an abang ba pirthe along kasuli ning aron atang abang. Lasi ahok lo, ilitum kadokave sitame kethek ke kenangpo. Dei, ilitum kethek ke kenangpo. Seta ilitum hala jasemet YouTube, Facebook along comments kepidun amokha, lake ajak kethek hiyan atum ta lason dokok ti lapen jasemet message ne ason athak message tokthekchit, Karbi alam aphan tokthekchit atum ta aning kehang alam, aning kechepangsam pen apot tokdundet titi. Lasi nanglitum badu de chechini, jongsi nangliphan nangsunglor lapen ili video lobom ahut thangta problem avepin pensi video lobom, a video alongsi comments akaprek nangpidunderlo pulotangte, inut banghini puchot kele kaprek kaprek ta dobom pulotangte, charjuno ta lake YouTube along chot kali, Facebook along non lom bangla YouTube pen, Facebook pen tangka klembom atum ta alang ta chipupu. Lake social media ba news atum chot lo pu kali le he. Kaprek kaprek atum pusitame, news along chot pu kali, la YouTube, Facebook along comments kepidun atum aphan sitame lake cheridun nai. Athe chini. Hala comments kepidun abang ta aning kechepangsam aphan. Jetu laso comments lason pidunlo pote, halaso amonit ta aning pungpo pu abang lake chini. Majok le pi sitame, neli pi sita, bang le nangpidun sitame, lason alam ne tokdun nangte lake aning pungpo ba aning chipo pu chini. Lasi, neli kachiningri kangtung abangke, ajahak atum ke dei, mane ningje haihe, bang paningjebom nang pu atum ta do, lapen ajahak atum abangke, bang ko-an mane ningje, nikten nang reply dun japji pu atum ta do. Lasi, yes, lahai ho abang ke kenai kenangsot jongsi ajahak amonit atum ke jongsi dunjoilo pute ba ne haidia lelo ho. Ne lam ador do-o lelo ho. Pu lason comments pipo do, dodunjoi reply dundet pute lason kachematha kok atum ta do lapen ajahak atum abangke bang paningje an atum paningje na mo ne dor dojoipo pu lason akamatha atum ta do, athe la iri munso kachingbar pi asonsi lason chingbar pidet. Seta ison abangke amutpi abangke, jongsi kenangsot alam pute comments pen kachepangjar dun chot ke lake aleve, athe monit itum alongri arlo si do, majok YouTubers ta. Kenangsot alam pute alangliphan contact pen chingki ta chok, Messenger along le chingki damjon ta chok, lason chokche, lason chok sitame dei. Anke non ke social media amat hem totlo, non la neli son dak totlo pen lam chepangjar pon ke, ining chepakang mimi, ining chepoi mimi, ke kethek aphan ta, kethekthe aphan ta, kilu aphan ta, kere aphan ta, anke jo ekthom lo pusi non abangke hangrap jut titi. Lasi kethek aphan ta aman ke chepivek nangpo, lapen kethekthe aphan ta aman ke chepivek nangpo, athe man kepi ahormu ke kachinghon aron bek abangke. Jasemet itum a family along tame osomar alongsi do pute laphan, inghon o penilo pute isi aman lo laphan ta man kachepilo. Jongsi man kachepi kali pute theng varet, chok varet, hem isi family aphan ta kaprek kaprek aphan ta lasonji mati. Lasi, man ahormu abangke lake kaduk aphan ta do nangpo lapen dovek nangpo. Athe kethek aphan chotsi man chepi nangji pute hala kilu atum ke lake dodun athai avedetpo. Langplotpo, langroppo, lahan ke man pi abang ave pute lahan monit mare ke tintedetpo, anke kereng ni itum akhei amonit saide. Ante lason keduk aphan, kilu aphan ta man chepi ponpedet pulotangte labang ke henlo. Lasi hala kethek atum aphan jasemet YouTuber ne pu elo arnisi lo meta YouTuber, singer, actor atum ke jasemet, arleng kethe pen chenglo kaprek kaprek kacheman atum ke kedo kethak ke cheripik akam. Athe lason atum aphan henlo kutu ke ke-ong nailo. Nangli actor, nangli singer, nangli YouTuber akethe, de, nangli kaprek kaprek a-business akethe amonit lo pulo tangte hotur dokok titi. Lason aphan ilitum, lason atum jongsi nangli methang aphan kethek amonit, ne inut thek-etlo lapu-an kecharli angdeng ingtuitanglo pu amonit lo pote angton kachere nangji aphansi neli ke pachinidunpo. Athe nangtum ahotur lake aphir aphrang nangdunbomlo, kethek atum along pulo tangte. Athema non hejong Assam along Zubeen Garg aphan ilitum alam chethan damlo pote, alangli a-manager amat ta alangli ta ahotur chemandet. Lapen alang a-family amat ta ahotur chemandet pote, lason pote koson. Lasi nanglitum jongsi manpeng kedo abangphu abangpi saidelo, non ke jasemet class 7, class 8, class 5 pen ta areng kelok alang kechingki thek atum saide. Yes, hala thek, holding kali anta he, theklo pu amat theklo pu kali. Ya la isi aketheklo he. Seta monit aphan aman apeng a-respect kachipi nangji ke lake anuttin aphan ta Arnam atumsi pirthe along nangketoi achithi nangkethap apotsi itum ke aman apeng chipi nangji. Labang ke 100% ta nanglitum kroi tahai, kroikre tahai, seta neli kachinidun ateng, kachinidam an abang ke aman apeng chipi nangji monit angbong aphansi itum. Lapen kaprek, monit pen akaprek api an aphan abang ke ilitum kalanak kanghon jo lason isi damji pu abang ke. Lasi ili ke monit hian ke respect aman kachipi abang ke nangsot inile maphla kacharvak pu kalilo de. Monit akethe muchot ante maphla karvak isi aman pilo. Anke koson hansa aman pina ta kimi akam lapen aman kipi ke maphla arvak tan ante bahari aman kethelo seta. Jongsi ajat ta thekthedet aphan pute, pu ek ek, pu pek pek, pu thop thop jo lason abang kali jani, lason pute lake aman apeng kipi pilo lapen nang ko-an nangketheklo pu lason ta dokok ti. Lasi thek abang aling seta nihin pen kachiningri dunji ke lake itum Karbi akhei apharman lo. Ne pu jong heri. Thek abang aling seta Karbi akhei apharman lo, Karbi aphansi klempi nangpo anke haladak konane kechokche kili le keklem long abang ke lake. Ilitum jongsi chethanji pute comments along puderder le halaso amonit kabujiji kali lapen hala aning kangsamji kali. Urta hala aphan ke aning pachirongpo. Jongsi la konane keklem along, kedam along, kechokche dokok pongte, to kethek ser le he. Seta monit bina pusi kelo, nane kechokche kili le kedokok mati di. Laso pusi konane thekthedet, chokchedet din pute. Chingki dam itum mobile pen le chingki ta chok di, ba adung le dam ta chok. Comments along lo pangte lake, chinilo kadokave ta, ladak angton amonit si theklongpo, arleng ithe arleng susi di, anke monit atum ajok ta lason ta pupu, kachoklem ba kaningje ne khai tangte ne patheklong nang tema pupu. Urta lasonsi kipu dundun atum do. Lasi lason abang kali jani mane alam abang kapangdangdetji aphansi itum bor-i nangji, akeheno akam, akeheno alam, jongsi chinidun dor pute laso alam itum kachepabin jat lake itum khei alam si vangjui ti mati di. Non ke itum alongri arlo ta bang akhei itum Karbi alam nangkachinidun atum do, itum akitap ba itum Karbi akhor pen ta bang kabuji atum do lapen itum a-Karbipi pen ta kachepachor, itum Karbi akhei pen ta don rap kedo atum do, anke halahai atum ta aporial do adon arap do, alanglitum ta chethan chethan lipo. Lasi anke anong ke junu jite Karbi lipo. Lasi amut pi abang ke itum anong kachepajunudetji aphan ke, nangli kacharli do non ave non, kacharli kave atum pute lake kacharli kedo aphan ke itum ke batai pharo pharo chardom nangji athe sonsuri akesung itum Karbi pen akhei kaprek along kachepajok nangji ason akesung ta dopik, ilitum kaprek akhei along kacharli do nangji akam ta dopik. Itum la non kethek anle ketheklo pu kali, la non kedotang anle kedotlo pu kali, kevang kelang, ephrang future si ajak iding lang. Anke inut plang bom, inut thek bom pule, bang akhei ke nangkethiri ta kadi. A-Karbi akhei aplang, Karbi Anglong aplang si thek soi, chingthur soi si, o Karbi Anglong lason hadak kiri nangji pu bang lasi nangphiriji, lasi neli pen chiningrilo, ilitum social media pen ajat ason sitame lam chepangyar jejera, comments kepidun, comments kepidun ni, yatum mesen alam, mesen sen akam sonsi pidun nangpo. Anke non ke ining chipo meme comments chipidunpo, ladak along ke hala ta reply kevangpo, anke aning kithi pensi reply vangji, anke ko-an ne kaningje dam, kechokji ne kechokche ne hala bai matha thelo hala. Aning kechepangsamji ansi bor-irong mati lason alam kachi-reply pen. Aning kechepangsamji ansi bor-irongpo. Lasi anke daksi ka mistake abang ke puta ulta do chukokpo. Anke daksi hur tudu titi. Lasi lahenlo neli chiningri abang ke. Jongsi konane kechokche kili athai do pute, personal messenger pen le chingki damdet. Haladak ta chingki jon ya ning lata. Mane ining kithi, ining supong, lason a-comments kali nangpo. Akhor pu jongchot mati. Jasemet helo-o, ajoksi akhor pen lorong aphan vet. Seta non ason lam ningje bo, ason lo hala sitame, hala ke porhilo pulo tangte, aning along direct helo chok lagi. Majok aphan le comments pidun sitame di. Ya, kangton comment de pidun pute, direct aning along si lo chokpo, on aphan asonsi la nangji pu. Mane lam ningje bo ateng lo comments ta lagi ilitum chini nangpo ke. Lason a-comment pidun ta lake aning oipo pu chinilor ta ilitum kipidet titi. Lasi la chinilor lo abang ke itum pipedet nangpo, jongsi kipu nangji kenangsot, arsikjit lason alam kipupe te heno pulo tangte laphan chetong dam nangpo, chingki dam jon nangpo. Anke hala sitame kachingki jon ahut, ining kechithi, ining kachoi pen, chingnek soi pen kachipu ke, majok ta aning oi-e lapen majok ta aning chethe. Seta lapu kipu abang ta aning kethi pen pote nangkethak abang ta lake aning kethi pen lake 100%. Lasi pupu ining kechepangsam thekji aphan abang ke majok abangphu abangpi non Karbi Anglong chot kali, Assam chot kali, India chot kali kacharli dam athai avelo. Pirthe adang along ke kacharli athai avelo. Kejutlo, anpar ke ha sining song le kacharli athai dolang te daksi dampo pu atum pusitame ilitum comment kipidun atum abang ke YouTube along chot kali, Facebook along chot kali, la news atum along sitame ilitum cheri dun nangji, emethang amonit saidelo. Itum chinghonsi kachinghon nangpo. News channel pen chenglok, YouTuber pen chenglok, Facebook along ka follower kangtui kangtui aphan sitame ilitum hedi comments kipi abangsi cheri dun nangji. Comments kipi pensi hangjut titi, nohok le nanglitum lang sitame hedi. Comments ahormu ke ilitum cheri ri pote hem arlo pichum pring pen tokdun joi joipo. Mo ke Karbi Anglong si hur pachudut titi, ason aja si itum along dorong titi. Lasi ketokdun si nangli tokdun joi joi chot seta laso alam mo aphip thi-o titi, lasi ketok ahut abang matha pame pame nangpo. Pidun tong mema, pidunde tong mema, pidun pen mo pisi ali dima bima lahai atum matha pame ni. News channel atum aphan tame, ba YouTuber atum tame, ma actor actress atum kekan kidun along kechokche konane film along kechok kechok kidun sitame. Lalu ilitum arleng kethe aphan non, CM, EM atum aphan non, ilitum comment kipidun abang ke ilitum jasemet cheri pame ni, itum alam kangdet kangther pen chenglok, itum alam kangtang abang ilitum ke pajum vek ni. Lahai jongsi oi bhag non pen chibi be pote ebe dobom lipo. Anke ne aphrang ta lasonsi kipu le hala aphan ta, ana kethek muni nani ke lasonsi kipu le pu lipo, ason oi bhag abang ilitum dokokpo. Lasi nanglitum henlo mo Karbi akhei aphan non kacharli bom lapen kacharli tang kangtui tang atum henlo Karbi akhei Karbi longri ke kepaklarpo atum lo pusi ning thelo. Lasi nanglitum kethek hiyan lo. Kipudam aling sitame kethek hiyan lo. Kacharli aron abang ke prekjam thai mini he. Sitame kethek hiyan lo pusi kipudam nangkokpo. Athema anuttin sitame lo kacharli ke ahok ahak ke, majok le lo kacharli thek pusta keheno keklemji aphan kali. Bothe, kopi koson pen isi ajahak atum akhei atum dokokji aphan chon non Delhi along bom kanghop ne doctor atum si bang bom panghop pote koson mati. Lasi ajahak along ke kacharli ke-ong atum along ta akeheno dokok titi. Lasi lahenlo ilitum kachere bai kenangsot lo, kacharli kedo atum lapen jasemet actor, actress, arleng kethe pen chenglok kaprek lason kachemantang BNS akethe kedo atum. Ihutur kacheman aphan siksak-o lapen chetarget titi, lasi lason chetarget kechepavedetji aphan ilitum anuttin ta chetarget nangne lapen ajak dingplut chedosmo nangne, majok non pathek pame nang, pare pame nang, majok le thek ta kethek pu abangsi ilitum bor-i nangpo, mo nangtum itum asu asu akai ke chiphu chiru atum along an chingthurdun raprappo. Halasi itum matha nangji. Non ke iphan nanglejet, iphan nangletbom, iphan nangthekjet aphan lo pote nang ko-an bak kethek ko pu rongpo, ladak lo ilitum ining kechememe alam dokok ti. Lasi lason abang ke chevek beda nangji, thek seta Karbi aphansi kethek lo lake, majok le thek pusitame ahin pen abang ke lapen kethek ta majok non cheparkar keja nangpo, athe hala kethek thechot atum ke lake, aning sudundung pu lake theklor alam lo. Majok non lake, chethek cheparkar ke pusitame lake ning sudungpo. Athe kachiso ahormu ke pirthe along kachelang un-e ahormu lo. Lake ilitum chinine. Bothe chiso nangji. Chisoji pusitame hedi, monit aphan padisturb tipin pen kachiso nangli, bang aphan kerap pen chenglok, bang aphan, kabojai pen chenglok di. Lason lo pongte nangli chiso pon ta thanglam ave. Seta ili ta untik chiso lang, hala bang aphan ta untik kopi pin alam pupon nang pute lake henur laso abang ke. Athe ihutur abang arthat bompo. Lasi social media pen ilitum, itum adet le kethe-o kali mate di itum alongri, itum akhei kethe-o kali, itum ke bang akhei, pirthe adang ke bang akhei saitelo. Anke itum laso Karbi Anglong arlo dan bet. Laso Karbi Anglong kethe-o kali, anke ilitum ladak si ahutur hangjo hanghai pute, bang akhei atum ke jo arvi ar-e anke khomchen alam tu lasi. Suri suri akardom, na non kecharli ketangtang kepajutven ba non kacharli tangte pechet pechet atum aphan non ove kimi pen chenglok atum an aphan sitame kardomlo, nanglitum klem pamini, dam pamini, idiat alongri aphan, athe inut akai ke non akai pirthe along ajak ting hoye, lasi nanglitum kethek kedo ako, nanglitum kethek ajakong kedo ako, nanglitum det aphan, longri aphan, khei aphan ta klem kang pame nangji. Aphrang phrang akai ahut ason, bang India along desh adhin kachelong putame lason lo aphrang ahut pen di, kilahai ke chethan ante chinilo kadokave ta, sitame ilitum matha krang niti. La itum ke chesorsa, la comments ke heno chipi. Lam kangtang kachelo, lasonsi ilitum ke cheyarong ati lasi. Komatne chokche chelate, itum respect si chingki nangpo. Lason ke dak ke chokche lang po sir, ba dak ke choklo ma sir, lasonsi ilitum chingki ki nangpo. Seta non ke dak ke nang chokche lang, dak ke nang lapu ningje det, pupu atum si ong nang chipo. Mane jongsi comment kipi le lam kangtang lote bang nang reply ke lake lam kangtang veklo lake kokdong 100% lo lake. Mo nang reply pi nang reply pi jatpo, ta nang reply ke lake lam kangtang pen lo. Ba ek bar dui bar choye lam kangtang samena pi ta batai ke ong ke latum lam kangtang si lake nang reply vek. Lasi video kelang akorte ingjir sa aphi aphu pai po phulun to an tame, nanglitum comments kipidunji ning hang-o alam dokok, konani ning kangsam kepukhe dokok pute respect pen mate manpeng sipi pen le comments pidun non. Anke bang kopine ladak video pen le nang reply, comments le nang reply ta alang ta, oh, ahok lo ne chokche chet lo ladak di, pusitame bang aning kangsam pensi nang reply po. Jo lason lo pangte itum hur chojok thotpo lapen kaprek alam aphan keteniji aphan bang avelo. Non ke laisi alam lo pangte lasi pachet ho phlup titi adokok tilo. Lasi lalo bangso video abang ke ilitum kadokave tame ining choi nangne pu bang, chiton-e nangne pu bang. Chiton-e lo pu lake kasiksak lo lake ha. Theklor lo, chiton-e nangne. Jong hele thek non, ba jong hele chokche non, kechokche adim ke chepakeng un lake. Bothe ilitum chepakeng kedet ti aphan son vet, chepakeng un 100% lo. Lasi bangso video abang neli lasi ington kokpo mo. Konane kechokche kerele dote nangtum jatha lapen comment section lo pasin tha. Neli ta lano si nangtum pen bidi jakong pilong pon bonsi aphan. Kardom.